Profesór Federál Brazíl na'in-lima sei fasilita formasaun ba profesór sira iha área produtivu kafé i kultura. Segunda ne'e, Governu Federál Brazíl no Ministériu Edukasaun kontinua kooperasaun projetu formasaun ba profesór sira iha Eskola Sekundária Jerál Tékniku Vokasionál, liuliu ba área produtivu sira iha munisípiu rua, mak hanesan munisípiu Likisá no Ermera, tanba eskola rua ne'e iha departamentu kafé. Profesór na'in-lima ne'e sei fasilita formasaun ba profesór sira durante fulan 5 ba de'it área produtivu nian, no ho kooperasaun ne'e sei hadi'a mós kurríkulu iha área kafé i kultura, nune'e bele fasilita liután profesór no estudante sira. Atu apoiu liu ba ensinu tékniku vokasionál iha área kafeikultura. Tanba ida-ne'e ita sei fokus lai ba departamentu rua ne'ebé mak liuliu ba área do café. Tanba ida-ne'e mak ita agora sira mai. Iha tinan kotuk mós sira mai iha área empreendedorizmu nian, ne'ebé sira mai apoiu ita. Tanba tinan kotuk mós sira-nia prezensa ne'e sira apoiu ita iha kurríkulu liuliu ba kafeikultura nian. Tanba agora daudaun ita mós halo kooperasaun ho sira para atu di'ak liután sira bele ajuda ita iha manuál ba profesores no estudante sira. Sin, modernizasaun ne'e, ita labele haruka fali mai ida tradisionál. Tanba nia estuda para atu responde ba futuru, la'ós atu ba kotuk. Agora profesór sira ne'ebé mak iha eskola tékniku vokasionál, iha área produtiva ne'e. Ha'u-nia ita espesífiku liu ba kafé, ita sei iha profesór ida-ne'e. Maibé ho sira-nia prezensa bele apoiu, bele ajuda, bele hadi'a. Reprezentante Embaixadór Federál Brazíl iha Timor-Leste, Paulo Marques hateten, Brazíl kontinua apoiu formasaun ba profesór timoroan sira iha área produtivu sientífiku ho teknolojia, oinsá atu hadi'a liután produsaun kafé iha Timor-Leste. A quem somos muito gratos. No Brasil, ele contribuiu para a formação de instituições, impulsionou o desenvolvimento científico e tecnológico e ajudou a transformar o país em uma referência mundial de produção e na qualidade do café. Em Timor-Leste, o café também possui um valor extraordinário. É parte da história nacional, da identidade de muitas comunidades e da principal fonte de renda para milhares de famílias. Por isso, fortalecer a educação profissional voltada para a cafeicultura significa investir no futuro do país. Significa preparar jovens para utilizar novas tecnologias, melhorar a produtividade, agregar valor ao produto, promover práticas ambientalmente sustentáveis e ampliar as oportunidades de desenvolvimento econômico e social. Formadór Heliomar Melo Júnior hateten, sira sei fasilita formasaun ba profesór iha kursu tékniku ba kafeikultura ba programa produtivu sira, nune'e mós atu elabora matéria didátiku no manuál ba profesór no estudante sira. Para atuar no curso técnico em cafeicultura no programa produtivo, nas cinco disciplinas, na Fundamentos da Cafeicultura em Timor-Leste, no manejo e a implantação da cultura do café, a parte de fitossanidade e sustentabilidade da lavoura de café, na parte de pós-colheita, qualidade e processamento dos grãos colhidos e, por fim, a parte da gestão, da comercialização e das inovações na cafeicultura timorense. E na elaboração de material didático, é o manual do professor e o guia do aluno. Nós também temos a missão de trabalhar com os professores de Timor-Leste soluções, propostas, práticas pedagógicas para melhorar a produção do café no país, aumentar a quantidade colhida, a produtividade, orientações, né, de práticas de como fazer poda, implantação, renovação dos cafezais. Então, nós vamos trazer sugestões lá do Brasil para que vocês aqui em Timor-Leste, que produzem um café de excelente qualidade, consigam produzir mais e mais café. Orsamentu ba programa formasaun ne'e mai husi governu Timor-Leste, hamutuk dolar amerikanu 60.000 resin, no formasaun ne'e durante fulan 5. Lamberto da Silva, GMN.